بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун сив кьунив. Сив кьун шариатда, яни Аллагь Таалади къалурнавай вахтар я, къалурнавай инсанриз, къалурнавай шейэрикай яргъаз хьун лагьай чӀал я, ниятдал. Яни сив кьуниз ният кӀанзава. Ва Аллагь Таалади яргъаз хьухь лагьанвай шейэрикай яргъаз хьана кӀанзава: тӀуьн, хъун, мукьва алакъаяр ва амай шейэр, иншаллагь, архайин рахада. Къалурнавай ксар, яни мусурман, яш хьанвай, сагълам, хесте тушир. Ва абур, иншаллагь, гьадисра чаз къведа. Къалурнавай вахтар лагьайла, экв гелягьурла, экуьнин капӀ алукӀурла, экв гелягьурла фажр, та рагъ хъфидалди, магърибдалди, им я сив кьун. Рамазан варз. Рамазан варз я 30 югъ жезва, я 30 югъ. Аллагь Таалади фарз авунва сив яхъ лагьана сагълам мусурманриз. Лугьузва Аллагь Таалади: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй иман гъанвайбур! Мусурманриз лугьузва. Иман гъанва лугьузвайбуруз. Эй иман гъанвайбур, квез сив кьун кхьенва, фарз авунва, куь хиве тунва Аллагьдин патай. Квелай вилик галай инсанриз гьикӀ кхьенватӀа, белки куьн такъвалу, Аллагьдикай кичӀебур жеда. Рамазан сив хуьн фарз, хиве тунвай виридалай чӀехи ибадатрикай са ибадат я. Ва ам тергун чӀехи гунагьрикай я. Тавба авуна къаза хъувуна кӀанзавайди я, гьи мусурманди ахъайнаватӀа. Лугьузва алимри, са шакни авач, уьзуьр авачиз, шариатда къалурнавай уьзуьр авачиз, гьакӀа сив ахъайзавай инсан, шак жезва ам мусурман яни тушни лагьана. Са шакни авач, лугьузва, алимри са гаф яз лугьузва, алкаш, зиначидалайни пис, гунагькар инсан я Аллагьдин вилик. Ва са шакни авач, эгер аятрикай хабар аваз, ваъ, ам фарз туш лагьаназ хьуй, диндай акъатзава. Ва чӀехи гунагьрикай я ам тергун. Гьадис ава, алимри, мугьаддисри сагьигь лагьанвай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз ахварай аквазва. Ва чаз чизва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ахварар гьахъ я, Аллагьдин патай я. Лугьузва, кьве инсанди атана вич тухваналда са кьакьан дагълар хьтин чкайриз. Гьана вичиз акуналда дабанрикай куьсарнавай чиникди инсанар. Хъуькъверай вияр авахьзавай кӀус-кӀус хьана. Вичи лагьаналда: ибур вужар я? Ибур гьибур я? Жаваб ганалда галайбури: абур сив кьуна, кьиле кьун, сабур тавуна, рагъ гишт хьи арада ахъай хъувунвайбур я, сив ахъайнавайбур я. Яни сабур тавуна, кьиле кьун кьун тавунвайбур я. Алимри лугьузва, им кьуна, сабурсузвална эхирда кьван кьун тавунвайбурун жаза. Бес вообще кьун тийизвайбурун жаза вуч жеда? Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Рамазан сив хуьн ислам диндин, ислам диндин арканрикай кьуд лагьай рукн я, вад дестекдикай кьуд лагьай дестек я. Ам чӀехи ибадат я, бедендин сагъламвал я, ам субут я хьи, вун муъмин я лагьай, вун иман авай мусурман я лагьай. Аллагь Таалади лугьузва: эй иман гъанвайбур, квез кхьенва сив хуьн. Ам виридалай чӀехи ибадат я, гунагьар михьи жезвай, гьисабсуз савабар гуда лагьанва. Лугьузва са гьадисда: ада сив зун патал кьазвайди, адан хийир жаза за гуда лугьузва. Савабар гьисабсуз. 10-далай 700-ал кьван, 700-алай винизни, низ кӀанзаватӀа, гьисабсуз. Гунагьар михьи жезвай, беден сагълам жезвай ибадат я. Иншаллагь, чна гьадисар башламишзава. 650 лагьай гьадис я къе чи сад лагьай гьадис. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. Бухари ва Муслима риваятнава. Лугьузва хьи, Рамазан варз жез са югъ, кьве югъ амаз сив кьамир. Тек а инсан, яни сад лагьай, кьуд лагьай кьазвай, сивер кьазвай адет яз, гьа йикъара аватназ хьуй, машат авач, ва гьакӀни незир кьунвай, ва яки каффара хиве кьунвай, ва яки къаза хиве авай, ва яки къаза сивер, къаза ийизвайбур гьа йикъариз аватназ хьуй, кьаз жеда генани. Яхъ лагьанва, فليصمه, кьурай. Гьадисдин мана ам я хьи, яни гьакӀа суваб сивер кьазвай кас Рамазандин са вар, са югъ, кьве югъ амаз, Рамазан варз алукьиз кьазвач, кьумир лагьанва. Кьвед лагьай гьадис. Аммар ибн Ясира лугьузва, Аллагь гьадалайни адан бубадилай рази хьурай: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. Бухариди риваятнава, Ибн Хузайма, Ибн Гьиббана ва масабуру сагьигь лагьанва. Лугьузва хьи, шак авай юкъуз ни сив кьуртӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз аси хьанвай инсан я. Яни къадагъа я а юкъуз сив кьан. Шак авай югъ, алимри лугьузва, 30 лагьай Шабандин югъ я. Яни къе, месела, 29 лагьай Шабандин югъ ятӀа, пака Рамазан ятӀани чизвач, туштӀани. Яни къе нянихъ, 29 лагьай нянихъ тамашзава. ЦӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан я. 30 лагьай Шабан ваъ. ЦӀийи варз акунач, булутар аваз, цев кьунваз акунвач. Пака 30 лагьай Шабан гьисабзава чна. Ваъ лугьузвач, цев кьуна чаз акунвач, белки Рамазан алукьнава. Ваъ. Лугьузва хьи, 30 лагьай Шабандин югъ гьисаб я, сад лагьай Рамазан ваъ. Ам шак авай югъ я, сив кьамир лугьузва. Къадагъа я, гьарам я. Пуд лагьай гьадис. Чан стхаяр, и гьадисдиз фикир це, им чӀехи гьадис я. Има тӀвар чизвай хьиз хуралай хьурай. Лугьузва Абдуллагь ибн Умара, Аллагь адалайни адан бубадилай рази хьурай: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, заз ван атана, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьудайла: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. Бухари, Муслим риваятнава. Ва Муслима ихьтин риваятнава: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. Ва Бухаридиз ихьтин риваят ава: فأكملوا العدة 30. Ва гьакӀни Бухаридиз ихьтин риваят ава: فأكملوا عدة شعبان 30. Яни цӀийи варз акурла, Рамазан варз башламиш ая, сив яхъ. Мад и варз акъатна, яни са 29 югъ ва яки 30 къала, цӀийи варз мад акурла, сувар я, сив атӀутӀ. Эгер цав кьунваз хьайитӀа, булутар аваз, ва яки туман, ва яки руг акъатна гьавадиз, цӀийи варз аквазвач, килигзава нянихъ, 29 лагьай нянихъ Шабандин, ва яки Рамазандин 29 лагьай, ва яки 30 лагьай, 29 лагьай. Эгер лугьузва, 29 лагьай нянихъ, эгер лугьузва цав кьунваз хьайитӀа, булутар аваз, ва яки руг хкаж хьана, гьава кьацӀана, ва яки туман аваз, аквазвачиз хьайитӀа цӀийи варз, 30 югъ гьисабзава. 30 югъ гьисабзава Шабан. Яни къе 1441 лагьай йисан 29 лагьай Шабан я, 29 лагьай Шабан я, мисал яз гъизва за, 29 лагьай нянихъ килигзава чун. АкуртӀа, и Шабан варз 29 югъ гьисабзава чна, пака сад лагьайди, яни цӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан башламишна лагьай чӀал я. Эгер акун тавуртӀа, цав михьи яз, пака 30 лагьай Шабан я, Рамазан муькуь юкъуз башламишзава, пака туш. Ва эгер цав кьунваз хьайитӀа, булутар аваз аквазвачиз хьайитӀа, пака шак авай югъ я, сив кьазвач. 30 лагьай Шабан гьисабзава, сад лагьай Рамазан ваъ. И гьадисра чаз аквазва хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, فصوموا, сив яхъ, إذا رأيتموه, квез цӀийи варз акурла. Чаз кьве рехъ авайди я, Рамазан варз гьикӀ чирдатӀа. Мад пуд лагьай рехъ авай туш. Мад текрарзава. Кьве рехъ я чаз авайди, пуд лагьай рехъ авай туш. Сад лагьайди. ЦӀийи варз акуна, الحمد لله. 29 югъ Шабан хьананихъ цӀийи варз акуртӀа, пака сад лагьай Рамазан я. Шабан варз 29 югъ хьайтӀани. Эгер цав кьунваз хьайитӀа, пака 30 лагьай Шабан я, сад лагьай Рамазан ваъ. Яни атӀа къваз я сад лагьай Рамазан, цав кьунваз хьайитӀа. Ва эгер цав кьунвач михьи яз, 29 лагьай Шабандин нянихъ чаз акунвачиз хьайитӀа цӀийи варз, гьелбетда, пака 30 югъ я, са шакни авачиз, атӀа къваз я сад лагьай Рамазан. Ва амма а гьадис, инсанри сив кьадайла куьнени яхъ, инсанри сив кьадайла, сив атӀудайла куьнени атӀуд. А гьадис инсанри, яни жамаатди, мусурманри, и вацраз килигна къарар ганваз хьайитӀа я. Вацраз килигна. Ва гьакӀни ихьтин са месэла ава, имам Шафииди гьа фикир я, رحمه الله. Ада имам Муслима атанва ихьтин гьадис ава, гьахьтин гьадисар далил кьуна лугьузва хьи, ихьтин са месэла ава, ва чаз чизвайвал са шакни авач хьи, са гьинтӀани уьлкведа къе акун мумкин я. Са гьинтӀани уьлкведа пака акун мумкин я. Им жезвайди. Ва и къе акунвайда, къе акунвайда пака сад лагьай сив я. И пака акунвайда муьцуькъуз сад лагьай сив я. Яни са югъ вилик, са югъ кьулухъ хьун мумкин язва. Амма жи девирда гьам хьайила эвелра, месела, гьадис имам Муслима ихьтин са гьадис ава, Шамда са къуз акунва, Мединада са къуз. Яни са къуз фад кьунва Шамда авай мусурманри Муавия девирда, رضي الله عنه. Абдуллагь ибн Аббас авай тир им Мединада, ибуру са югъ геж кьунва. Лугьузва хьи Абдуллагь ибн Аббаса, гьа гьикӀ чаз эмир ганвайди лугьузва رسول الله صلى الله عليه وسلمди. Яни квез цӀийи варз акурла кьуна куьне, чнани цӀийи варз акурла кьуна лугьузва. Яни куьнени гьадисдиз амалнава, чнани гьадисдиз амалнава. А девирда садавай, садавай, садаз хабар гуз жезвачир. Яни Муавиядивай Мединадиз хабар гуз жезвачир. Са варз рехъ авай тир абуруз. Амма жи девирда, гьамд хьуй Аллагьдиз, чаз, месела, акун тавуртӀани патав гвай уьлкведиз аквазва. Гьасят хабар гуз жезва. Гьасят хабар гуз жезва. Ва амма са варз вилик, 10 югъ вилик, вад югъ вилик хабар гун, сивин варз алукьун хабар гун, ам гьелбетда са алимдини лугьузвай туш акӀа. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, цӀийи варз акурла низ, гьич тахьай лугьузва, эмин, доверять жезвай, Аллагьдикай кичӀе са инсандизни акурла, гьадаз яб гана вири жемятди кьазвайди. Яни цӀийи варз акур лагьайла гьич тахьай садаз. Гьич тахьай садаз. Гьадамни кьабулзава. Яни цӀийи варз акурла, жемятдиз акурла кьазва. Эгер акун тавуна булутар кьуртӀа, пакагь кьазвач, муькуь юкъуз кьазва. Всё, гьи кьве рехъ я чаз авайди, пуд лагьай рехъ авай туш. Вад лагьай гьадис. Абдуллагь ибн Умара лугьузва хьи, инсанар цӀийи варз аквадатӀа лугьуз тамашзавай тир, вичиз акуна лугьузва. رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз вичи хабар гана: я رسول الله, заз цӀийи варз акуна лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жемятдиз, Мединада авай инсанриз лагьана хьи, сив яхъ. Сив яхъ лагьана эмир гана. Яни и гьадисди къалурзава хьи, яни са инсандиз акуна вичиз хабар гайила имамдиз, имамди илан ийизва, объявить ийизва, виридаз хабар гузва, сив кьазва, Рамазан башламишна лагьай чӀал я. Ва ругуд лагьай гьадис, девеяр хуьзвай, чуьлра яшамиш жезвай бедуин атана лагьана хьи, вичиз цӀийи варз акуна лагьана хабар ганва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, вуна أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, яни шагьадат лугьузвайди я лагьана, яни вун мусурман яни? За лугьузва ва за тасдикьар ийизва лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, я Билал, жемятдиз, инсанриз хабар це, пакагь Рамазан варз башламишнава, вирида сив кьурай. И гьадисри къалурзава хьи, яни са касни бес жезва, яни Аллагьдикай кичӀе таб тийизвай, машгьур, Аллагьдикай кичӀе диндар инсанди лагьайла, кьабулзава. Са ихьтин гьадисдин къулун чна имам ан-Насаиди риваятнавай гьадис я. Лугьузва хьи, لا تصوموا إلا لرؤيته. ЦӀийи варз акун тавунваз сив кьаз тахьуй гьа. Сив кьамир лугьузва. Яни 5 югъ, 10 югъ, 20 югъ, са варз вилик хабар гузвай ва вацраз килигзавайди. ЦӀийи варз акуна кӀанзава мусурманриз. Ва я ки эгер цав кьунваз хьайитӀа, 30 югъ гьисабзава мици къуз, сад лагьай Рамазан я. Ва гьакӀа. Гьамд хьуй Аллагьдиз, и месэла ачух раханва чун. Ва са шейни тикрар хъийизва за, а уьлкве, месела, хабар гудай кас хьанач, гьа уьлкведиз 29 лагьай къе Шабандиз акунвач, булутар аваз. Амма патарив гвай уьлквейриз акунва, я ибуруз хабар ганвач, я хабар кьадай мумкинвал хьанвач. Ибур вучзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьайвал лугьузва. Акунвач булутар аваз. Пака гьа югъ сад лагьай Рамазан я, ва 30 лагьай Шабан я. Муькуь къуз сад лагьай Рамазан я, гьатта дуьньяди са югъ фад кьунватӀани. Вучиз лагьайтӀа вуна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал ийизва, ваз хабар гудай касни хьанвачир, мумкинвал авачир. Ирид лагьай гьадис ниятдин важибвал къалурзава. Гьадис имам Нававиди, Ибн Хузайма ва масабуру сагьигь лагьанва, яни марфуъ лагьанва, лугьузва хьи, Гьафсади, Умар ибн Хаттабан руш, Аллагь абурун кьведалайни рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдашди, муъминрин диде Гьафсади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдилай ихьтин риваят гъизва: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Фажр жедалди ният авачидаз сив авач лугьузва, сив кьун авач, яни сив кьабул жезвач. Ва маса риваятда атанва хьи, لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. Йифиз ният тахьанвай, пака юкъуз кьазвай сив, сив туш лугьузва, кьабул жезвач. Ва ижма я хьи, ният галачиз сив кьабул жезвач. Ният, яни Аллагь Таалади фарз авунва, ва за муьтӀуьгъ жезва лагьана Аллагьдин разивал къазанмишун ниятдал сив кьазва. Беден сагълам хьуй лагьана кьуназ хьуй, ибадат чӀур хьана, суваб авач ва гунагьдиз аватзава, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ва гьатта фарзни хивяй акъатзавай туш. Ният Аллагьди фарз авунва, гьадаз муьтӀуьгъ я лагьана, Къуръанда атанвай эмир я Аллагьдин патай. Гьа, ният гьам я. Мецел лугьузвай туш, яни за ният ийизва пака сив кьазва лагьана, ва гьакӀ рикӀе жезвай шей, пака за сив кьазва лагьана. Ина алимрин арада хилаф хьанва, Рамазандин кьиляй гьа са сефер ният хьайила гьа варз вири бес жезвани? Пара алимри лугьузва хьи, имам Шафииди, Абу Гьанифади ва гьатта имам Агьмадилай риваятар атанва, лугьузва хьи, ва гьар йифиз ният хьана кӀанзава. Фажр экв гилигдалди. Яни, рагъдуни ксаназ хьуй са инсан, пака экуьнин капӀ алукӀайла ахварай аватназ хьуй, а юкъуз кьазвай сив давамарназ хьуй, сив кьабул жезвач лугьузва имам Шафииди. Ният хьанвач лугьузва йифиз. Накьаллай ксанвай ам. Гьа. Са шакни авач, игьтият, гьар йифиз фажр алукӀдалди ният хьана кӀанзава. Яни ксудайла пака сив кьазва лагьана ният хьана кӀанзава. Гьам мецел лугьузвай туш, мад тикрарзава. Важиб я. Игьтият гьам саламат я. Гьар йифиз ният хьун важиб я. ТахьайтӀа сив кьабул жезвач. Яни и ният, исятда зун фард Рамазан сиверикай рахазва гьа. Фард Рамазан сиверикай. Амма сувабдин сивер кьаз хьайила Рамазан варз ва амай йикъара. Килиг, муьжуьд лагьай гьадисда вуч лугьузва тамаш, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, ада бадлани. Лугьузва, са юкъуз кӀвализ хтаналда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Вичин кӀвализ хтана, лагьаналда, недай са шей авани? Вичи лагьаналда, ваъ, са шейни авач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаналда, فإني إذن صائم. ЯтӀа зав сив гва. За сив кьунва. Алимри лугьузва, яни, месела, сят 9-риз, 10-риз гьатта, экуьнин кьилера гьатта, рагъ цавуз хкатайла, са шартӀунал, яни экуьнинлай са шейни тӀуьнвачиз хьайитӀа, сив кьада лагьана ният авай тушир. Гьа сят 9-риз, 10-риз, сад лагьана лугьузва хьи, إن شاء الله, за сив кьада. Са проблемани авач. Сив давамарзава ва гьа югъ сив кьурдай гьисабзава. Гьадис имам Муслиманди я ва идалай далил кьазва алимри. Ва гьакӀни и гьадис давамар хъийизва, ثم أتانا يوما آخر فقلنا: أهدي لنا حيس، فقال: أرينيه، فلقد أصبحت صائما، فأكل. Са маса юкъуз кӀвализ хтайла, лагьаналда: Я Расулаллагь, чаз гьадия, савкьват ганва, недай са шей ганва, хӀийс, ав хӀейс. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьаналда: Къалура заз, гъваш инал. Лагьаналда: Экуьнлай зав сив гвай тир ва тӀуьна. Яни сувабдин сивяй кьазва инсан, гишин хьана нисинлай вичиз атӀуз кӀан хьайитӀани сив, са гунагьни авач, са машатвални авач. Яни мад текрарзава, суваб сивяриз ният югъ ахъа хьайидалай кьулухъни ва яки фажрдилай кьулухъни авурла жезва, амма Рамазан фарз сивяриз ваъ, фажр экв гилигдалди, яни экуьнин капӀ алукӀдалди ваз ният хьана кӀанзава гьар йифиз. КӀуьд лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Бухари, Муслимдин гьадис я. Инсанар хийирда жеда, та сив атӀун вахтунда фад ийидалди. Сив вахтунда фад атӀудалди инсанар хийирда ава лугьузва. Ва маса гьадисда лугьузва хьи, 10 лагьай гьадис я имам Тирмизидин: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Яни Аллагьдин гафар я, سبحانه وتعالى, гьадис къудси я. Виридалайни заз пара кӀанзавай зи бендеяр, виридалайни фад сив атӀузвайбур я. Яни рагъ амани, ваъ, гьасят сив атӀузва. Азан геж ягъайтӀани, мад текрарзава. МискӀинда азан геж ягъайтӀани, вахт хьанвани, адаз килигзавач, сив атӀузва. Вучиз лагьайтӀа сувабрикай хкатзава. Гежарун дуьзгуьн туш, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ва асгьабийрин рехъ туш. Эгер азан вахтунда язаваз хьайитӀа, гьа азан الله أكبر лугьун кумазни сивиз са шей вегьена, بسم الله лагьана сив атӀузва. Гьам я сунна. Табиинри лугьузва: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أسرع الناس إفطارا وأبطأهم سحورا. Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин асгьабияр виридалайни фад сив атӀудайбур тир, яни вахтунда, рагъ амачирла. Ва виридалайни геж сугьур, яни экуьнин фу недайбур тир, яни фажр алукӀиз мукьва. Абдурраззакьа риваятнава ва Гьафиз ибн Гьажара лугьузва хьи, иснад сагьигь я. 11 лагьай ва эхиримжи гьадис. Анас ибн Малика лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьанва: تسحروا فإن في السحور بركة. Сугьур неъ, сугьурда берекат ава. Сугьур экуьнин сив кьазвай фу я. Фажр экуьнин лаз гелягьдалди, экв ахъа жедалди, фажр алукӀдалди незвай фу я. Ам неъ лугьузва, ада берекат ава. Бухари, Муслимда гьадис я. Ва имам Муслима гьадис лугьузва хьи, ягьудрин сив кьун ва жи мусурманрин сив кьунин фаркь сугьур тӀуьн я, экуьнин фу. Яни ягьудри сив кьадайла фу незвай туш экуьнихъ. Куьне неъ лугьузва. رسول الله صلى الله عليه وسلم, ада берекат ава. Ва гьакӀни беден къуватлу жезва ибадатариз юкъуз, зайиф тежедайвал, ада хийирар пара ава гьа. Гьич тахьай фу кӀанзавачтӀа, гьич тахьай са хурма неъ, са кӀус фу неъ, са кӀус яд хъухъ, بسم الله лагьана. Ва йифиз, месела, сят 2-даз къарагъайла недан, ва гьадисда алатай вуч лагьанай, сагьабийри геж кьазвайди. Фу экуьнин геж незва. Яни экуьнин фажр, экуьнин азан я са 10-15 минут амаз акъваз хъийизва. ГьакӀ хьана кӀанзава. Ва сив квел атӀуда лагьайтӀа, гьадис ава, им 12 лагьай гьадис я, лугьузва хьи: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. Хурмадал. Эгер хурма авачиз хьайитӀа, яд. Ада лугьузва михьзава, ада чуьхуьзва, михьзава. رسول الله صلى الله عليه وسلمди свежий хурма недай тир. Амма авачирла гьакӀан и чаз чидай кӀеви хурма недай тир, гьам авачирла яд хъвадай тир. Ва гьамд хьуй Аллагьдиз, и дин, пак дин чаз Аллагьди патай ракъурнавай. Яни инсанди, месела, зайиф жезва, ширин галачиз хьайила, Сив тӀудайла сад лагьана, яни яд, ширин шей къенез фейила, ам регьят жезва, къуват хквезва. Ва сунна я аваз хьайитӀа, эвела хурма свежий, тахьайтӀа гьакӀан хурма чаз чидай, ва тахьайтӀа яд хъун. Фуни ахпа капӀ авурдалай кьулухъди архайин незва. Гьадисрин кьатӀ амазма, иншаллагь, чна кьвед лагьай дерсина давамар хъийида. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.